Horas madihita saluhu nakadamang do dainang. Selamat Natal. Anggia mamarhite-hite pesta Natal ta na hita raya hototok kita di bagasan lasni rohan na siat debata. Hurian ni Tuhan adorang sohita tangyun hatani Tuhan di bagasan partikianon. Songo jamita pesta Natal keluarga di tonga-tonga niya kangaluta. Jumolo hita martangiang kita. Muliate ma soban rohan nami Tuhan nami. Debata nagabesi palua Tuhami marhite-hite Yesus Kristus. Di bagasa tiket Tuhan di pesta Natal keluarga nang taruli hami sian hatam. Todimima nama dongani hami. Asa mangatusi hami di hatam di bagasa Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Hurian ni Tuhan, hatani Tuhan nagabi ujahan di pesta Natal keluarga ta dia pala partikianon. Huenet tami mai sian epagilum di Lukas bidudua ayat 10 rodia ayat 15 odo hatani Tuhan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasanga pema di debata di gijang. Dame ma ditano dia kajol mahalomwani. Jala dinalahui akka suru-suruani sian nasida do pak gijang. Marsipadoham ma akka parmahani. Beta mahita tu Betlehem. Taida mana masaon. Na pinabotohon ni Tuhan itu kita. Bahasa Indonesia dikatakan, dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara sorga yang memuji Allah katanya. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Setelah malaikat-malaikat itu meninggalkan mereka dan kembali ke sorga, gembala-gembala itu berkata seorang kepada yang lain, marilah kita pergi ke Betlehem untuk melihat apa yang terjadi di sana, seperti yang diberitahukan Tuhan kepada kita. Demikian. Dihita kadamang do dainang, nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Selamat Natal ma dihita saluhuna. Anggia ma marhite-hite aka pesta Natal na hita patupa di bagasan aka paringlota. Dami ni dibata totong madongani mangrajai jalamian di bagasa kita ganuk marsada-sada. Hurian yang nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Barita na paling terkenal manang najujuk tadoko sonari barita yang paling viral ima barita taringot Tuhan tutubu ni Yesus. Barita untung masay godang situ tudo di baritahon ganuk tiki ganuk taon. Dakolang di Indonesia alay di seluruh dunia. Jala barita taringot hatu tubuh ni Tuhan Yesuson ganup tau do di baritahon. Marhite-hite akka pesta Natal. Marhite-hite akka barita olo-polo. Di bagasan akka pesta Natal na di baritahon manang na dirayahon kahala Kristen di tonga-tonga ni Portibion, patuduhon sudinang ternyata jelma na porsiai marulupulo, sudinang marlas ni roha, sudinang maria-ria. Jala barita taringot hatu tubuh ni Tuhan Yesus di Portibion, dakko lang jelma sabing mabaritahon, dakko lang padita. Alai parjulu sahali nama baritahon taringot hatu tubuh ni Yesusi
ima parni surgo manang suru-suruan ni debata. Dihita kadamang dot daina. Di bagasan turpu jamita, di pesta natalta, nasa tuhita di bagasan partikenon, di baritahon dung tubuh Yesus di Betlehem, di bara ni pinahan, di hutan ni Sidapi. Parjolo sahali na membaritahon taringot hatu tubuh ni Tuhan Yesus ima suruh-suruan ni dibata. Jala tu isi do dibaritahon na manginang. Na dibaritahon manang nama jalo baritalas di rohai ima aka parmahan na adong di padang Eprata. Amanginang molo didokon aka pade bisuk pada nay baru, molo aka parmahan ima halak na so dapot bilangan di tonga-tonga ni masyarakat. Molo di zaman di Kaisar Agustus songon na di bagasan turpu jami taon dia na pa biduna pa dua naik na parjulu didok do disi dungi Roma uji paretasen Kaisar Agustus ikut suratan nasa jolma do di gom-goman. Artinya apa? Artinya pada saat itu semua orang pergi yang di bawah pemerintahan Kaisar Agustus wajib pergi kembali ke tempat asalnya. Wajib mudik, wajib mulak, wajib imam manurat tu dirina tu bona ni pinasana, tanpa terkecuali. Nah, berbondong-bondong do halak mulak, berbondong-bondong do halak mudik, jele berbondong-bondong do halak ima berlibur. Alai anggo parmahan na di Betlehem na di Eprata dang mulak nasida. Dang do nasida manurato diri. Nah, kenapa? Karena memang mereka tidak dianggap. Karena memang mereka tidak dapat hitungan, tidak dapat bilangan. Maka yang terjadi apa Bapak Ibu? Nah, terjadi nasida tetap tinggal di permahanan, di baribani huta, dan doh manuratu dirina. Nah, di situasi mereka orang-orang yang termarginalkan, mereka orang-orang yang tidak dapat hitungan, mereka orang-orang yang tidak dianggap, alai justru amanginang dung tubuh Yesus si paluai di bara di pinahan. Orang-orang yang termarginalkan ini jolma naso dapat bilangan ima aka parmahani alai tuna sida do parjolo sahali di pasahat debata marhite-hite suru-suruanna taringot hatu tubuh ni Yesus. Amanginang di bagasan ayat na pasapulu tuluhon. Di dok jala to puma adong dongan ni suru-suruan ni toro akaparangan. Parbanua gijang dipuji nasida do debata mandok. Hasangapum ma di debata di gijang. Dame ma di tano odiak kajol mahalomwani. Jadi ditiki parbanua gijang marolopolop, ditiki parbanua gijang marlas niroka, ditiki parbanua gijang mamuji-muji debata, doho do taruli aka parmahan na di Betlehem, na di balian ni hutai, doho nasida marolopolop. Sahat tu nasida baritai. Maka Allah menyampaikan berita itu kepada mereka. Supaya apa? Supaya mereka di dalam kesedihannya, di dalam kesendiriannya, di dalam ketidakperhitungan orang kepada mereka. Akhirnya apa? Akhirnya Allah mengangkat mereka, Allah menganggap mereka, mereka yang dalam kesendirian akhirnya tidak sendiri lagi
karena Allah beserta dengan mereka. Di pabotoh debata bari talas ni rohay. Marulupulup sudinang. Doh maka parmahani ima marulupulup. Di bagasan ayat 15. Ahado respondia kaparmahani. Didok nasidama. Beta mahita tu Bethlehem. Taida mana masaun. Na pinabotohon ni Tuhan itu kita. Respon mereka, tindakan mereka ditikin nasida majalo barita las ni rohai. Nasida borhat imatu Bethlehem. Dihita kadamang dok dainang. Nah hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado nanaing berengota. Nagabijamita di tonga-tonga ni Natal ta. Natal keluarga talumubi. Na parjolo salya manginang. Jamitaw nang mengajar kita. Natal mengajari kita borhat maju pangi Tuhani. Songonaka parmahani na ditinggalun na sidaka na pinarmahanna. Barang yang paling berharga bagi mereka pada saat itu kaparmahan. Imaka na pinarmahadi na sida. Lubuna, habingna, dombana. Itu yang paling berharga. Karena saking berharganya itu, makanya mereka tidak berani meninggalkannya. Untuk ikut mendaftarkan diri. Alai imadung di jalona sida bari talas di rohai. Mereka meninggalkan yang paling berharga ini. Karena apa? Wasa bunda sida ditinggalon na sida na paling berharga. Alana adong na lebih berharga musin ang dapot ni na sida. Ima Yesus Kristus na tuboy. Jadi Natal amanginang. Nang totong mengajari kita ganuk marsada-sada. Tinggalkan yang terpenting di dalam kehidupanmu. Mungkin amanginang ragam na penting di bagasa parngloton. Artata, syadongata, aklu akalana asing. Mungkin itu selama ini yang paling berharga bagi kita. Tapi ketika Natal ini kita rayakan, maka mari tinggalkan semuanya. Karena apa? Karena ada yang paling berharga yang kita rayakan. Ada yang paling berharga yang harus kita terima. Ada yang paling berharga yang harus kita jumpai. Itu siapa? Ima Yesus. Yesus na tubuh di barang dipinahani. Itu na paling berharga nama. Makanya berani akka parmahani borhat. Meninggalon akka biru-biru di nasida. Lau pajupang dok na paling berharga. Di dok nasida beta kita. Tinggalkan semuanya Bapak Ibu. Jadi Natal yang mengajar kita. Inilah tikina. Inilah waktunya bagi kita. Natal ini mau mengajarin kita. Meninggalkan segala yang apa yang kita miliki di dunia ini. Karena apa? Karena kita akan menerima yang lebih berharga lagi. Dan lebih utama. Ima Yesus Kristus itu sendiri. Maka biarkan. Tapa sobu Yesusi. Mian. Jala maringana di bagasa rohatta. Alana ibanan doon na lebih berharga. Napadua na kadamang do dainang. Jamitaw na mengajari itu kita. Natal manuguh kita marbaritahon haluaon. Sona kaparmahani. Jadi isi do musinang na mabaritahon taring hatutubo ni Yesus. Parjolo na kaningan akaparma akay masurusuruan. Napado na kaparmahan. Sen kalakoma tarbarita mo senang taring hatutubo ni Yesus. Dari orang-orang yang tidak pernah dianggap. Tapi justru mereka lah yang memberitakan kelahiran Yesus itu. Alin niya manginang nang diajari totong tuhita ganuk marsada-sada. Onna matikina hita. Natalo manugihok kita asa tabaritahon haluaon nang rotu portibio. Marhita-hita na totok kita. Marhita-hita na bungo. Marhita-hita keluar kata. Hita do parhitian ni debata na nang mabaritahon taring hatutubo ni Yesus taringot himahaluaw ni. Nang sorang tu portibio. Nang Romano potita. Alin niya manginang. Doko kita tu ganop dirita. Parhitian ni debata wow. Nang majalo haluaw. Nang majalo las ni roka.
Ikonau nama mabaritahon Jesus si paluai holong na sumurugi tuak humaliaku. Napatuluho jalan na parpudi sahali. Natal na hitarayahon mabain sukacita. Atau Natal adalah sukacita bagi kita dan bagi dunia. Bahwa cahaya pengharapan itu telah lahir. Maka ditikim marlas ni roh ahita. Ditikim marulo pulo pita mames tahun hatu tubuh ni Yesus. Ada pengharapan yang begitu luar biasa. Maka kita juga harus memberikan pengharapan-pengharapan yang baik. Tuaka humaliangta. Amin. Martanya kita. Moliate mahu pasa ruanami tuho Tuhan. Dibarita las ni roha. Na kami tangio dia pala partikyanon. Ajari totok kami Tuhan. Mabaritaho las ni roho. Tuaka humaliang nami ganuk marsada-sada. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madihita kadamang do dainang. Selamat Natal. Tuhan matotong mamasu-masu hita.